Eh, tidak ada. Wah, itu. Turangga. Wah, itu semawa. Turang semawa. Wah, mantap. Kan, Liman ci, liman ci, liman ci, betul. Aduh, sané mikir ya. Wah, kenapa aku cerita lebih? Ayo, terus. Tutup pemanti, pemanti. Aduh, puput itu. Nembé mungkin harus apa? Nanti pada kawan karang kepatihan. Eh, parekan sayang ajak tatlu. Menasan-nasan nembé tumbén jani ci tangkil ajak tetelu. Asapunika pangandikan. Menawa apa ada sawija kali? Nah, buka jani lautang cai nu matur, minab wénten pakéweh, wénten pakaryan sané pacang tunas pamargi majeng ring darah Gusti Patih. Lama anu uruk, muncul mulut kaya. Dek, ci awak lugra titiang Gusti Patih Jasawan. Wénten titiang parekan ratu sareng panyaman titiang tangkil ring ajeng Palungguh Ratu. Hah? Nénten wénten tios. Wénten minangkadi jagat Ratu Medang Kemulan. Tapi ada anu. Becek nika Ratu. Becek. Nggih. Roh tangkakan. Nggih. Apa iki ada? Apa ngranang bobok kéto? Purun titiang matur kapining dané Gusti Patih Janapati. Sing ada tios, sing ada lén, aturang titiang majeng ring dané Gusti Patih. Niki pakaryan mula tuah ibarat angawé ruk dini di jagat Medang Kemulan asapunika atur. Iya. Iya, sama kanu. Nggih, ada sifat. Ompu marah. Nggih, patut. Nggih, nggih. Oh, saudara, saudara, pada satu. Dadi, adi rasa kabar gede pada kawasan laut. Duh, Déwa Ratu, Déwa Ratu. Susu risané subané mireng atur ci ajak tetelu. Dija tekan geni murub di tangkah Brahmadya dané Gusti Patih. Wah, iya. Iya. Adi rasa itu, iya, iya, tata. Itu merasa. Eh, ceraka cai ajak tetelu. Ya. Nirda, nirda gelah yén sing ané madan nyomyo sing, sing ané madan mejahan ibarat mapan ibarat ngelarang. Ibarat. Oh, gitu, oi. Oh, mati tak ada. Ih, Terus, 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 mamarga, mamarga. Iya. Iya, iya, Pak. Menawa yéki wis kakucil. Bukalah. Eh, celaka. Tulih, tulih, tulih. Mun sing ngadolin né mirip pasraman umah Empu Badung. Apa diminta-mintakan, no? Napi itu? Mapan madur kamu, ah, wis oke, oke. Udah tulih apa ngranang yukti né mula pasraman umah Empu Barang. Nak mula mapetengan asar. Ya. Jago. Iya. Delok, delok, delok ikan aku. Wah, sesengker kamu mangkuk sira. Catur nawa sandi bukan. Eh, parekan cai, tuh toleh. Ulian apa gelas kayang tenget? Tuh toleh sengker ini kan subuh sabda nawa sandi. Nah, Iya. Enak. Awas kalau ada di sepatu sira. Iya. Lis, dolar lah. Enak coba sih silakan malu. Dua saja pesen nih. Ada mati, please. Iya. Apa? Oke, iya. Yén sing mula jelema sakti, yén sing mula jelema saja meledak. Hah. Kita cukup ayam anak-anak ayam itu. Ini patut. Wah, apaan satu, Plis? Plis, lalu, Plis. Ayo, kamang sekarang. Astaga. Wah. Ulun titiang matur kapining Palungguh Cokor Ratu. Patut pangandikan Ratu men sing mula tuah umah pangiring rah sakti. Oh, teki cingak-cingak nika. Sahananing galih-galihan wénten nika Palungguh Cokor. Oh, galih, galih. Galih nika tengkorak nika tulang-tulang nika. Oh, orang. Lah, ada orang kawin sesa. Napi mawinan sapunika? Apa? Anu ring sekala, wong angrangsung akan kawin sesa. Angrangsung aksana, mara wonten di matanya. Anggawe, mara wonten di jagat roh, iki paling tekan. Oh, pang ci ngerti aja dadua. Disubaning weruh nawang tetening ngelingihan Sang Hyang Nasa Sekar di dewek. Benaré nak bisa ngaé luung di jagat, kemudian né ngaé jelék. Ngaé jelék. Bener. Ya. Jaga. Nggih, ya. Ayo, naik varian tuh. Nggih, nggih, nggih. Mau sisa-sisa. Aku marah, ayo nanti. Iya. Empu Barang begitu, eh. Eh, cai, cai, Empu Barang, cai. Menawa kowe kali ketatat ngono. Sapa mungkin datang merawat Minab cai sing nawang, nyén ngampakang aling-aling dateng mai. Antara wate. Lah, kalian pate. Janda pati datang anu sifat. Sing ada lén mula gelah tuah tapéng wijang jagat kemulan, jak patih Janapati. Apa iki tadian pun sering mulut wate datang ini. Ulian apa gelah bani? Apa? Woi, adike siksa. Ah, ngerasa kakak di kanan kau sesa. Mula dua cai nglarang ané madan sastra, kéwala pelih cai nglarang ané madan kapangiwa, paksa berawi. Setata nganggah layur, maruat kéto ring sétra. Apa buin cai ngamet-ngamet lawang sawa? Benehné cai nglarang ané madan Sang Wiku Kudus, ngudiang cai ngaé kéto. Yéné orang ibané dadi pandita, ané madan ngunjungin ané madan moksa. Moksa di kuda wakané. Nih, suba. Benehné yén dadi Sang Sumanaga Sulinggih, do sari kan pikir, do nak kan pikir, puputang naé ané madan rakyat sejahtera, nak mula Sang Sulinggih, satmaka tedung jaman. Ya. Empu Barang gitu, wéh. Eh, cai, cai kuat. Iya, iya, sampun prapta atmaja Raden Swarnaraka. Wala akena sira Janapati wus amralaya. Yén saja mula atman cainé suba turun uli swarga loka nunggal. Nah, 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 tulih, tulih patih. Janapati sing adu. Sida alukat milik pangalukatan asta muang nawa astra. Cai wenang kalukat malarapan antuk pangalukatan asta pungku kalawaning pangalukatan nawa asta marupa lebur angsa. Oh, gitu. Mapan agung dosa kuat hati. Ulian pagaén-pagaén cai ini mau ngelarang cai itu liunan dosa. Menawi ring di bukit pawé aja. Menawi ring di bukit pawé aku kurang-kurang. Bina dija ci maguru serus-serusan, dija ci maguru. Ring di winganika pawé ngucapin sastra, ngajarin manusa né, ngucapin kawisesan, ngucapin sastra, sastra. Nak mula tuah Ida Sang Managa Wiku, wi akasa ku pertiwi tegeh lawaning éndéng patut satmaka tedung jagat di bumi. Kawisesan di kuda itu. Dija ci maan sastra kita. Iya, iya, kita. Apa jiwa pertama? Eh, jani ci siap-siap nah, Ki Barang. Bu Barang. Iya. Coba.